Aski urukipan, nayaxa Erika Cori Rojas satätwa. Jichhürusti nayaxa uñachatañäniwa kunatixa kunjämati wakichañäti uma limuna. Utjirinaka. Ingredientes: pä limuna, mä qhiru uma wallxatata, un vaso de agua hervida, musq'a, chhullin khinkhiya, jiwasañ munkaña, azúcar y hielo a gusto. Kunjama luraña? Luraña. Preparación. Nayraqataxa limuna qharqañawa, jan akhama, akhamawa. Ukatxa mä qhiruxa wali ch'amampi ch'iwsuñawa. Ukasti uma wallxatata qiruwarxañawa. Ukasti suma muyxañawa. Ukatxa musq'a uchañawa, pä cuchara. Suma jirxañawa. Ukasti chhullin khinkhiya uchañawa, jiwasañ munkaña. Akhamawa uma limunawa. Yuspagara.